Sa destinée dépendait de la connexion avec cet homme-là. Sapeva che il suo destino dipendeva della sua connessione con quest'uomo. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Dieu permet des rencontres dans la vie entre les hommes. Dio permette degli incontri nella vita tramite gli Et uomini au travers de ces rencontres, il débloque des parcours. e in mezzo a questi incontri lui apre dei percorsi. Et pour Élisée, c'était la connexion avec Élie. E in questo caso per Eliseo era la sua connessione con Elia. Et Élisée va faire. Et Élie va lui dire, que me demandes-tu? Que veux-tu que je fasse pour toi? E Elia gli dirà a Eliseo: che vuoi che io che ti sia fatto? Élisée dit, il Eliseo y a dice, sur moi, je te supplie, une double portion de l'esprit, de ton esprit. Eliseo dice che si sia fatta su di me una doppia porzione del tuo spirito, Une double mesure de ce que tu as là. una doppia misura di quelle che tu hai. C'est possible pour toi aussi. È possibile anche per te, Même d'avoir mieux, anche di avere meglio. c'est possible. È possibile, C'est possible. è possibile. Dans l'Épître aux Hébreux au chapitre 12, Nell'Epistola agli Ebrei capitolo 12, après qu'on nous ait parlé de tous les exploits, de ceux qui ont fait des exploits dans la foi, dans le surnaturel, quando si elenca il numero dei fedeli che hanno fatto degli prodigi nella fede e nel soprannaturale, la Bible dit nous aussi, la Bibbia ci dice anche noi, nous aussi, anche noi, nous aussi, anche noi, toi aussi, anche tu, toi aussi, anche tu, nous aussi, anche noi nous pouvons possiamo continuer continuare le chapitre 11 des Hébreux. il capitolo 11 degli Ebrei, De ceux qui par la foi, di coloro che tramite la fede ils ont fermé les gueules des lions. hanno chiuso la bocca agli leoni, Par la foi, ils ont vécu leur surnaturel. nella fede hanno vissuto il loro Nous soprannaturale, aussi, anche noi, dit la Bible. dice la Bibbia. Alléluia. Amen. Élisée marchait avec Élie, Eliseo camminava con Elia, malgré que l'onction d'Élie était extraordinaire. malgrado l'unzione di Elia era straordinaria. Élisée savait que lui aussi, Eliseo sapeva che anche lui il pouvait être roi. poteva essere Il pouvait unto, avoir la puissance de Dieu. poteva avere la potenza. Alléluia. Amen. Je souhaite te dire, toi aussi, Io ti voglio dire anche Dieu tu, ne fait pas de favoritisme, Dio non fa dei favoritismi, mais seulement, ma soltanto Élie lui dit ceci. Elia gli dice questo: Tu demandes une chose difficile. chiedi una cosa difficile, Tu demandes une chose difficile. chiedi una cosa difficile. Est-ce que c'était l'onction qui était difficile? Era forse l'unzione che era difficile? Non, personne ne mérite l'onction. No, nessuno merita l'unzione. Élie va lui dire, Elia gli dirà: parce que ce que tu me demandes, perché quello che mi chiedi tu ne peux l'avoir non lo puoi avere que si tu me voyais che se tu mi vedessi quand je serai enlevé. quando sarò rapito da te. Si tu me vois Se tu mi vedi lorsque je serai enlevé, quando sarò rapito, ce que tu as demandé quello che tu hai chiesto, t'arriverait. oh, ci sarà. Si tu peux voir mon frère, Se tu puoi vedere, fratello, il y a quelque chose qui va t'arriver. è qualcosa che ti succederà. Amen. Ça c'est un principe spirituel très important. Questo è un principio spirituale molto importante. Si tu me vois, Se tu mi vedi, quand je serai enlevé, quando ti sarò rapito, ce que tu demandes quello che tu chiedi t'arriverait. ti succederà. Toute l'onction, la grande onction d'Élisée après. Tutta l'unzione, la grande unzione di Eliseo dopo, Élisée a eu après une onction extraordinaire. Eliseo ricevette dopo una unzione Une straordinaria, puissance de Dieu dans sa vie qui a touché jusqu'à ses os. una potenza di Dio nella sua vita che ha toccato fino alle sue ossa. Plusieurs années après qu'il soit mort, on l'avait déjà enterré. Par mégarde, les gens avaient jeté un cadavre sur ses os. Ce cadavre est revenu à la vie. Parecchi anni dopo la sua morte, la gente gettò un cadavere sulle sue ossa, questo cadavere risorse alla vita. Mais pour qu'il ait cette onction-là, Ma affinché ricevete questa unzione, tout s'est joué dans le regard. tutto si è giocato sullo sguardo. Ta destinée se joue dans le regard. Il tuo destino si compie tramite il tuo sguardo. Si tu peux voir, Se tu puoi vedere, si tu peux voir se tu puoi vedere ce que tu veux, quello che vuoi, t'arriverait. oh ti sarà dato. Mais si tu ne vois pas, Ma se tu non vedi, ça ne t'arrivera pas. non ti succederà.
Quelqu'un dit Amen. Alléluia. Amen. Ici, je ne suis pas en train de parler de voir physique. Io non sto parlando qua Di regard physique. delle viste fisiche, Il n'y a pas carnali, de regard physique. della vista carnale. Non. No, Il y a le regard du cœur, de l'esprit. ci sono lo sguardo del cuore e dello spirito. Pour faire les œuvres de Dieu, qu'est-ce que Jésus a dit? Per fare le opere di Dio, che cosa dice Gesù? Il a dit faire les œuvres de Dieu, Ha detto fare le opere di Dio c'est croire. e credere. C'est croire en son Père et en lui. Credere nel suo Padre e in Lui. Je parle du regard de la foi. Io parlo dello sguardo della fede. Croire, c'est voir spirituellement. Credere e vedere spiritualmente. Croire, c'est voir spirituellement. Credere e vedere spiritualmente. Et la Bible dit que dans Jésus, à Capernaum, n'a pas fait beaucoup de miracles à cause de l'incrédulité. E si dice nell'avvicinare alla Bibbia che a Capernaum Gesù non fece tanti miracoli per via dell'incredulità. Parce que la foi, c'est ça l'accès, le moyen d'accès au surnaturel. Perché la fede è il punto di accesso al La sovrannaturale. Bible dit Jésus n'a pas fait dans ces lieux-là beaucoup de La miracles. Bibbia ci dice che in questo luogo di Capernaum Gesù non compì tanti miracoli À cause de l'incapacité de ces gens-là d'entrer dans le surnaturel. per causa dell'incapacità di questo popolo di entrare nel sovrannaturale. Ces gens étaient très enfermés dans le naturel. Queste persone erano molto affermati nel naturale. Et c'était trop lourd pour eux d'entrer dans le surnaturel. Era troppo pesante per loro andare verso il sovrannaturale. Mais partout, les gens ont un accès facile dans le surnaturel. Dove la gente ha un accesso facilitato nel sovrannaturale. Ils vivent la gloire de Dieu. Vivono la gloria di Dio. Il y a ici ce soir C'è qui stasera le naturel et le il surnaturel. naturale e il sovrannaturale. Ici, dans cet endroit ici, Qui in questo luogo il y a le naturel c'è il naturale et le e surnaturel. il sovrannaturale. Alléluia. Amen. Dans le naturel, les médecins ont échoué. Nel naturale i medici hanno fallito, Mais dans le surnaturel, ma nel je sovrannaturale, vous disais hier, io vi dicevo ieri, il y a une rallonge. c'è stato un prolungamento, Il y a une prolongation. prolungazione. Ça va se prolonger Oh, si prolungherà dans le nel surnaturel. sovrannaturale. Dieu est esprit. Dio è spirito Et il y a ici e qui le naturel c'è il naturale et le e il spirit. sovrannaturale. Dans cet endroit ici. Questo Quelque chose peut changer dans ta vie. qualcosa può cambiare nella tua vita, Quelque chose peut changer dans ta vie. qualcosa può cambiare nella tua vita. Quelqu'un dit Amen. Amen. Quelqu'un dit Amen. Amen. Et tout se jouait dans les regards. E tutto si giocava nello sguardo. Si tu me vois, Se tu mi vedi, quand je serai en vie, quando ti sarò rapito, alors allora c'est là. Ce que tu demandes, quello che chiedi t'arriverai. ti succederà. La plus grande onction commence à agir dans notre vie quand nous sommes arrivés au point de voir beaucoup. La più grande unzione comincia ad agire nella nostra vita quando siamo al punto di vedere tanto, Avec notre foi. con la nostra fede. C'est un principe spirituel. È un altro principio spirituale. C'est un principe spirituel. È un principio spirituale. C'est un principe spirituel. È un principio spirituale. Dieu dit, mes voies ne sont pas vos voies. Dio disse, le mie vie non sono le vostre vie. Et la seule façon de voir, c'est quoi? Maintenant, je vais vous parler de comment arriver à avoir les regards. Adesso vi parlerò di come ottenere questo sguardo. Comment arriver au point d'avoir une vue spirituelle, un regard spirituel puissant. Di arrivare al punto di avere una vista spirituale, uno sguardo spirituale potente. Et je m'arrêterai là pour ce soir. E mi fermerò lì per questa sera. Pour avoir les regards spirituels, Per avere lo sguardo spirituale il faut comprendre que bisogna capire che les voies de Dieu le vie del Signore ne sont pas nos voies. non sono le nostre. Pour voir, Per vedere comme Dieu veut que nous voyons, come Dio vuole che noi vediamo, il faut que notre vie soit élevée au niveau des voies de Dieu.